Daniel isay sakpa lourduna thorei handak sula hobani adubu handak ti taraktre hanne yengamda thorei asumana thorapada magi marup thoiba leptuna lerami thoiba nokmi isay amhai Daniel nokfetamak thorei kanada tamge handak ti Daniel iche Lata Mangeshkarda adinanidana aini amhai khalise adu noine chido aisu khara tambi haidana khanase khanaba nate asengine horen wahdu piyage janabdi slow aine thopa tawrage adu gandhi ekpadadi krapir patare natrudi sifamandeva mayupta pau corruption do baiwani ne Hojik hingbada sangse selne aduna ngamna bhaiduni masida thoina warongningai leitabra haina khale thoiba khangnong lai uran baisni uran maming tholchu pamjido lamhen maming tholchu khaleido halde cheda aini shoidina uran khini aduna uran maming tholse yam pame Bye. Nang jay yam ni rebo. Kaya se. Chinung si hai na bana try na. Nang se ay na fajina di fubani. Odo handi ni ko. Daniel nong mi dum hai I. Ay di thawis na. Akjang si digi chatri pao. Chay budi odo nung si kini. Nang na fu rasu ay di haloy na. Bye. Odubu chenadi nangbu mupa mugumne nushibani. Odudi kraidiya nege. Nganba function mafam aduteki thoila e haiduna thurai. Danganba function kyang watkini loigedaba. Nganba nokmi yam chadingaba. Adugi nateda. Kijaninge ailege. Later suyare. Yam leijing bado. Daganba, nupi masa fazabam leiri, asida, tu. Nganba fating lui. Krumano, koiduno. Toy makutin duna tai. Asida leise. Nganba mana kutilib adon ding lai. Anine ne pisi, krumano. Ama krepikpa masam sangbuse. Nganba proproksak na Ushibu kaida fajarino Aidi fazana ngawri Nganba thoigi makutuk ta pairaga chingduna puki thoi ngakna kaina danganba Ngihaki matung nungshiyagi jagoi sari Daniel de mipamong diengjay nungshibi magi jagoi kute Daniel nokmi machinda tapna sonki masa khangda nungshi yam nungshi thoiba tauraduna keba Daniel na kuibno nungshi yam nungshi Daniel ikaina makuk dholi ahai amuk fugara chay jani ngero nangsa Kishu kaidi. Ivo, nang chay namdi fusina nambani. Aiga nangga hekti naram draba. Nahana nang ay nahatpirani. Nang nasumay ni inakta Phongdana nungshi yam nungshi tawra layse toro maroy. Ivo, ay sinangga tinaram draba. Love stays ayaw mani. Nangi na chay ni haidina sumthabi bagiwani. Nangi nakta layse layra maroy. Chayga romance tawra layra mani. Romance kaina sukta siga Nungshiru masa khangdaba nangna aina fawriba ihulse khangba nate Nangshu thamoina khudai jabi ama thengnara khangani Ahai kande tumbagi aba chatnate Mangdashu magi mangakta Chaksaidana pukhamda ma changthokpa chani Nangna lambi chappada thengnaba misingdo maoina uduni Yam nungai chatnida Chakasi chabaya banate, macha thopa pamuyena chabanate.
kamain tawraga nungsi haisige khanbada kokase chiyai tangba jatni. Thoiba nongmi tari nungsi timna thamoida chiklaba nupaduki waridu ma kramkana uni khanbada nungthil tumbe yaroi. Hoi chumi ayuki waking chapagadu nungsi yauni khanbada Daniel ayung ana hugatuna mamningai dake hugatuna lakpani. Daniel na haikumdana ma ahing tumbe yadaba jatla. Thoibana nang ahing tumdre ahisinedi waking chutni khanbada ngan haude shiro ahing chupu unaba ikudi tumasira. Daniel harauna oya asingke nangdi nushida tumdaine oishurin dikilake chalo yada kubaksini thachilapa phamung muchaduda tumgi kai adushi chega napakani kuinu kuidorge nupiga tumgi kai adushi karaska nangshi tumidudi nuichega. Daniel thamoide karisu khanda hajabani adubu thoibana bapse antoran khankri. Thoibana nupa nungfujana hore oinu kidorge aduga aiti chebu nushijabani ngawjaba nate apambasu nate nushiba apamba ngawjaba pumnama khene ahum sigi marakta aina cheda phawriba ihulsidi nushibane. Daniel mana ngangliba wangangdu chahi matangsiga yamna chanatri angang oina nungsi khudi thirabani. Daniel ahini piklingidagi chedi thabak suduna saltanuna lerame nauribi mana ufishaduna nangi amadi imungi mateng pangi ohigi imitsina panglakpada ukhiba icham samlaba maithong adubu pikliba thamoisida nungsiba phawkhre. Chegi mateng panglingba mabu nungainaba thamlingba phawkhi thamge haina sukhanki ahini pikliba oibana isada phawriba ihul adubu ai khangjakhide. Ohi isana isada wahamki hamjakhi adubu aigi wakhalsina lambu phangde. Aina chahi taramanga farpada khangba ngamki madudi aina phawriba ihulada nungshibani haiba. Thoiba magi marupna kiamu magi machebu kiamu nungsiaba khangi aduk anga oina nungsiba phawkhiba magi maruppu takne yengjai. Chedi kapkanba thaunali tabu nupada yumbalo haibani punsida awaba mayam ama mayaknaduna chatpa ngamba misak adubu yamna nungsiabani. Daniel tarake tawriba pirangdu tahande ngamnaba losinki magi machena nungsibiroi khanbanara khangde. Thoiba sinokmi ngaibada kalo nangna che nungsiribada asengba amakpa amata yaudaba nungsiba oribadi nongmadi se nangi punsida lakhini. Daniel nokmi tawri haina jagoi sloikre channa nungsi haladoira nungsina ngasigidi halage ahing oina stage to sirse ai ngasigidi hankrage fai law nina nawai thirse ani du thoiboi thibori thoina danganba ikitamul ai hankrage ko nganbana hoi thoibu get phawa thindori danganbasu khuine lerno halo ko hoi halage ikitamuslai ai chale ko ngan batapna thoigi mukutu pari fujine salo yumyu bugayo hoi luangna thoi cholsira ai damo ani do chatkri ngan bai fedi ngami adugu changlakpada gate nungsi thengai oi ngai ko nungsi chaplepi Daniel na nungsi ki makutu pairaga chingduna pui ngan ba sauna oi ta dresse nungsi hoi adom chatli Daniel na chingduna ngan ba sauna nungsi ki makut amatu farai Daniel singbangam draduni nglai ngan bana ongang nang mi amusidrene ai ni ko sita do
Daniel nokmi nokmi Iyamba aykhoibu gaukhibra Gauri to tadro Oi gaukhibum tawba Thoibesu mateng pangsilai Aikhoidi oi gaudi amba aduna khangjaudre saubiba yade Ngan basauna Noi aise kyoini khange Daniel na Iyamba Iyambadi iyamboina dum khalida Thoibena kyoina khalamdo mange Ngan basauna thoibeda thagi tawi adubu Daniel ta pharaga Iyamba sawigino Aikhoi maruse khra aseng aseng bhaibani masida achumbe wi khrabasu mada iyamba na ngapigani Belikna Kaino Preprat lakto na harakpani Belikna Thoirembana Nganba Pidore Belikna Bai Nangisi Nushi Pamiro Magi nagthi tu chalamise Nushi Belik te khanglingin lei Nganba pakatna Kaino bai Sum Jingnaba Jingnabi aide Ase haram laga chatki Richa tapna Nushi chalo Daniel haipet Richa tenglami Aduga tapna khong thangduna chatki Mayamsu magi matung inaki Nushi na Nenao Kaigino maga managano haraga Sumna chinkumido Thoibana Oide ngawagishu manani Madunu pada miyamushite Aduna kranege Nenao Megiti mapa mapuna kirak thabiram laba Makhoi ke ikhoiga manabe yabro Megiti mapa na phega phine lepakani Nangidi kanana nangida mukta pamom tingbini Madu karigi khangde Ohili thoibage amadi nakhoi ki damak aina pamom tingni Ai leringida noigi mungdandana khanbe yaroi Mayam dengak ni lei Daniel makatare Pumnamak aini thinglagani Ma ningthogi macha soisino Mantri macha soisino aini thinglagani Nushi sauna Nang aikhoi ki kanano Karigi damakta aikhoi ki imungi damak nang nuwaribano Thoiba ngakna Che Wagano aikhoi imungi damak Angangdi angang oina leyo Karigi ahepa sarino natik natana Che koino nang haitubo Daniel ngakna nungshireng lei asumna magi machindagi tholakani haiba khangba ngamde thazabagi wangmadani nongmata mingonda akanba wangangba mi nate ngasi magi machindagi tholakliba wahisingdu angakpa phawba tabani made nate magi mopana phaw amukta ngasi machine haiba wase haini thajade nungshina nathodi natana nathau sagano Aikhoi damak lepigano Nangna kari khale haiba ai khangi Nungsi ngasi de asawna mangthadoina hairudeba kaya ama magi chindagi hairi mina tabada nungairudeba Nangna aiga naksinna bhonabado thawgano Nachi amagumna aiba nungsiba ngamjabadi Aisu nangbu kawroi Nangna ko ngangba aina sungom khumlaroi Nangna hujik khaliba wakaldadi Nangi chahiduga yamna sanadre Nangi ima babana nangonda thamliba thasabado mangangano Aduga nang aikhoi nauga paduna chatpa tawrno Sel paiba noidi noigi chanaba misakaloino Thoibana Che Taina pangkhangdraduna mada loina tainarei Orindagi aikhoi desu lakano Enjang sutilakano walking su chatloi Che Nungsi mangthaduna chatki Luangna Thoi Ojuki nupado nang haibadura Thoina Mani Aphawim saba Ai mangairina chachaba nupani Mapana headmaster oirina yambombane Musagadi yambasi Nupini amna kenaba satane Nupina hada chagat tawa nupabudi nate Nupina cancel up yaba nupanate Adabu mana thamoi kairaga magi wakhalakudani aina pamise Aidi nangse kibu kire aiga muhundu umaga chakidrana Thamo yam tanindego
ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯗꯣꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯊꯝꯃꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯋꯥꯊꯤ ꯇꯧꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯤ ꯁꯦꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯣꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯄꯥꯏꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯊꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕꯒꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯌꯧꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦꯗꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯍꯣꯏꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯑꯩꯃ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯖꯣꯏꯅ ꯅꯪ ꯃꯔꯨꯞꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯆꯪꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯧꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯨꯡꯖꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯤꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯚꯥꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯆꯥꯛ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯄꯦꯔꯤ ꯆꯦꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯛꯀꯤꯡꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒ ꯄꯨꯟꯒꯅꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯆꯦꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯥ ꯁꯥꯎꯍꯟꯒꯅꯨ ꯃꯥ ꯀꯞꯍꯟꯒꯅꯨ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯅꯪ ꯆꯦꯗ ꯁꯥꯎꯔꯤꯔꯣ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯦꯗ ꯁꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯑꯩꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯚꯥꯏ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯛꯀ ꯅꯪꯒ ꯈꯠꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯠꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯀ ꯀꯩꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯄꯤꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯤꯠꯆꯟꯗ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯔꯤꯇꯥ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯂꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯈꯤꯅꯤ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯕꯅꯤꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯥꯁꯦ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯕꯥꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅꯅ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯉꯛꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯤꯅ ꯃꯆꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯕ꯭ꯂꯥꯡꯀꯦꯠꯇꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯉꯛꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯪ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯪ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯞꯅ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ
ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯞꯄꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯆꯦꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯔ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯥꯏꯅꯦꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯕꯗꯣ ꯃꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯀꯞꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯍꯧꯋꯦ